Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала мукъалахь, тахана дарс ду вай «Фикъху тарбиятил авлад» аьлла, доьзал кхиор хьокъехь лаьцна болуш болу кхетам вай хила безаш болу бусалба нехан. Цунах лаьцна дуьйцуш дара-кх вай жайни чуьра. Баракаллаху фикум, АллахӀ беркат дойла шуна. ДуӀа дина дӀадолор ду вай вешан дарс. Бисмиллахь, алхьамдулиллахь, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш дас-нанас доӀа дар хьокъехь лаьцна. Иштта эр ду вай, дас-нанас дар терра доӀа, иштта имамо дан деза доӀа, шен паства эр ду-кх вай, шена тӀаьхьахӀоттам болу нах, ша волчу маьждиг чу богӀуш болчу нахана, шена гонахь болуш болчу бусалбачу нахана имамо доӀа дан деза царна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла иза. Иштта шена тӀаьхьахӀоттам болчарна, шена герга болчарна, шен гергарчарна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла, АллахӀе доьхуш хилла. ودعا رسول صلى الله عليه وسلم لأسامة بن زيد رضي الله عنهما أيضا. Иштта АллахӀ реза хуьлийла Усама бин Зайдина, Зайд бин Хьарисана, цу шиннина АллахӀ реза хуьлийла. Зайд бин Хьариса Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, усыновить вина хилла. Цхьана хенахь шен хиъначул тӀаьхьа и мегаш доций, АллахӀа дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, аннулировать динчул тӀаьхьа дитина цо иза. Имам Ахьмада далийна долу хьадис ду, بإسناد حسن عن أسامة بن Зайдига ду хьадис. ХӀокху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан мелла ду лазар чӀагӀделлачу хенахь, я дуй хьо могушалла гӀелъеллачу хенахь, аьлча нийсо хир ду иза. هبط وهبط الناس, баха, معي إلى المدينة. ТӀаккха هبطت, баха, ша чу вахара, баха, иштта нах а баьхкира боху Мединате, гӀала ю-кх и, шахьар ю-кх и, Мединат ю. فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу чу вахара ша боху. وقد أصمت فلا يتكلم, тӀаккха ша вист ца хуьлуш вара баха, иштта иза а вара къамел деш воцуш. فجعل, Делан Элчо хӀун дина хӀинца? Куьйгаш хьаладахийтина цо. فجعل يرفع يديه إلى السماء. إلى السماء, ай АллахӀ волчуьнга хьалахьажийна цо куьйгаш, АллахӀе доьхуш хилла цо. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀе доьхуш хилла, إلى السماء аьлчахь. ثم يصبها علي أعرف أنه يدعو لي. ТӀаккха Усамас баха. Иштта Делан Элчано куьйгаш стигала хьаладахийтина, цул тӀаьхьа يصبها, шена тӀе дуй хьуна доссадо цо и боху, и куьйгаш дуй хьуна. علي, أعرف, ша кхеташ дара-кх хьуна цунах баха, цо деш долчу ишарца Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шена доӀа деш вуй иза. АллахӀе шена доьхуш вуй иза хиира шена баха. Иштта дас-нанас шен доьзална доӀа дан деза, ийман чохь, ислам чохь уьш хир болуша, иймана берката а царна хир долуша, хьанал долуш долу рицкъаш а царна хир долуша, динанна а, дуьненна а кхетам царна хир болуша, дас-нанас доӀа дан деза шен доьзална. Иштта имам волахь, цу имамо шен доьзална дина ца Ӏаш, шен гонахь болчарна, шена тӀаьхьахӀоьттинчарна а иштта доӀа дан деза, кест-кеста дуй хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайтина-кх вайна иза гӀиллакх дуй хьуна, бусалбанийн гӀиллакх. ودعا رسول صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано доӀа дина-кх, لعبد الله بن جعفر وإخوانه بعد مقتل جعفر. ЖаӀфар вийначул тӀаьхьа Ӏабдуллах бин ЖаӀфарна дина цо, иштта цуьнан вежаршна а дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀазоте бахийтина болчу хенахь Делан Элчано шен асхьабаша цхьана гӀазотах, гӀазот ду иза, ша и гӀазот Муъта бохуш йолчу меттехь хилла ду и гӀазот. Муъта бохуш йолу меттиг иза Иорданехь ю, Шам-мохк бу, Кирк бохуш ю бохуш. Кирк олу моьтту суна цу меттехь. Цхьана хенахь римлянаш хилла цигахь править деш, тӀаккха эр ду-кх вай, захватить йина цара цхьана хенахь власть цигахь дуй хьуна, оцу меттехь дола деш, Шам-махкана дола деш римлянаш хилла. ТӀаккха гӀазот муха доладелла хьуна аьлчахьа, уггаре хьалха цига гӀазот доладалар бахьана бусалба нехан караванаш дӀасалелаш йолу пайхамарий, асхьабаший церан караванаш юьтуш ца хилла цара. Уьш лечкъош, уьш хӀаллакбеш буьтуш ца хилла римлянаш. ХӀинца олу-кх цхьаболу керста нах я цхьаболу мунепикъ нах, ХӀунда деш ду гӀазот, фард кифая бохуш ду гӀазот хӀунда деш ду? Шен шахьар чуьра арадаьккхина хӀунда деш ду? Деш ду, бусалба нах гойтуш ду-кх, иштта Риммо гойтуш ду-кх. ХӀун дина оцу Риммо? Оцу Шем-махкахь править деш хилла уьш, Иордани церан карахь хилла цхьана хенахь. Цара дуй хьуна бусалба нехан тиджарат, йохк-эцар лоьрийча ца хилла. Масалан, йохк-эцар лоьрийча ца хилла, нах бойуш хилла торговцаш, церан товараш лечкъадеш хилла, нах дӀадохуш хилла. Иштта, масалан, даӀват дӀадохуьйтуш ца хилчахь, маьждигаш дойтуш ца хилчахь, цу маьждиг чохь Дела цхьаъ вар кхайкхадеш ца хилчахь, цу маьждиг чохь тавхьиданга, иймананга, исламанга ду бусалба нах кхойкхуьйтуш ца хилчахь, хӀун башхалла ю Римманна, Рим йоцучу кхин йолу пачхьалкхашна юккъехь тӀаккха? Фардул кифая долуш долу гӀазот ду шуна вай дуьйцург. Бусалба нах цхьана хенахь Мединатехь гулбелла хилла уже, дӀачӀагӀбелла. ТӀаккха бусалба наха: «والقيام بالسلب والنهب للقوافل التي تمر بطريقهم», шаьш долчухула тӀехйолуш йолу караванаш ю, уьш юьтуш ца хилла цара. «عما مارسوه من ضغوطات», тӀаккха тадайюкъаташ шорта дуй хьуна ницкъ бина хилла цара бусалба нахана, церан рицкъашна а дуй хьуна. «وبلغ الأذى», иза зе кхаьчна хилла кхунна до такой степени, и аза, «بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم حارث بن عمير الأزدي رسولا إلى ملك بصرى». Бусра бохуш йолчу шахьаре, أرض الشام, Шам бохуш йолу махкахьа, цига вахийтина посол хилла. И посол «يدعوه إلى الإسلام», и посоло бусалба динан нах кхойкхуш хилла, أرض الشام, بلاد الشام. «فما كان من ملك بصرى», король, малик, король хилла цигахь Бусра бохучу меттехьа, Шарахьбил бин Ӏамр ал-ГӀассани бохуш. «إلا أن قتل رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элчан геланча вуй, посланнико вахийтина шен посланника, цара оцу керста наха вийна хилла, посолла вийна хилла цара. «فاشتد ذلك على رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хала хилла и мур беана хилла, хала дуй хьуна, вахийтина посол мо вийна. Посол вуьйш ма ца хуьлу дуй хьуна. «إذا كان هذا هو أول رسول له يقتل على خلاف ما جرت العادة من إكرام الرسل وعدم التعرض لهم». Наоборот, Ӏадат хӀун хилла даьржина, послаш бойуш бац, торговцаш бойуш бац, царна тӀекхийдаш бац. Ӏадат хилла даьржина нахана юккъехь. Торговцаша, послаша, имамаша, баккхий нах, къанбелла нах, зударий, бераша, больницаша, царна тӀекхийдаш ца хуьлу, царна тӀе бомбаш эцна ца хуьлу, лартӀехь долу адамаш ду. ЛартӀехь долу адамаш школаш ца хӀаллакйо шуна, больницаш ца хӀаллакйо шуна. ТӀаккха адамийн дахар дуй, хӀаллакдина дӀадоккхуш дац-кх ду. Ткъа цара хӀун дина хӀинца? Наоборот, посоллана почтение езачу хенахь, лара везачу хенахь посолла, цуьнан юкъаметтиг хила езачу хенахь, хууш ма дай церан бусалба нехан посол вуй. Цара иза Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, посолла Хьарис бин Ӏумайр ал-Азди вийна-кх цара ду. ТӀаккха «فدعا النبي صلى الله عليه وسلم الناس للخروج ومقاتلة الروم», цу меттиг Делан элчано кхайкхина-кх оцу римлянаш дуьхьал тӀом бан беза аьлла вай. Фарду кифая ду и ша бусалба нахана ду. «حتى يضع حدا لهذه التصرفات الهمجية ولأجل تأديبهم». Оцара и хӀумаш леладир долчу бусалба нахана дуьхьал, бусалба динан, бусалба нахана дуьхьал, тӀаккха послашна дуьхьал цара леладир долчу. Хьалха первый хилла посол ву шуна Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара вийна. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «سرعان ما اجتمع عند النبي صلى الله عليه وسلم», Делан элча волччохь 3000 тӀемало сиха вовшахкхийтира боху. «فعقد الراية لثلاثة منهم». Кхаанниг Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх дӀаелла хилла. Хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. ТӀаккха «إن أصيب زيد», аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имарат дӀаелла хилла царна. Имарат бохург ду правление на этой местности. Уже военный имарат ю, военное правление ю иза. Иштта бераш кхетадан дезаш ду вай а ду. Оцу меттехь бен вац хьуна хьо да. Оцу хӀуманна бен Ӏуналла деш вац хьуна хьо аьлла. Кхин полномочиш яц хьуна, превышать ма елахь и полномочиш аьлла, кхета везаш ву. «إن أصيب زيد بن حارث», нагахь санна Зайд бин Хьарис дӀакхелхи боху, лазавахь дӀакхелхахь, масалан, «فجعفر بن أبي طالب», гӀоттур ву аша аьлла Делан элчано. Иза дӀакхелхахь я лазавахь, масалан, «فعبد الله بن رواحة», гӀоттур ву аша аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза маца хилла ду аьлча, иза хилла хьуна рузбан дийнахьа, «ثامن للهجرة النبوية», бархӀолгӀа шо хиджри бусалба календарца. ТӀаккха вешан жайни чу доьлху, баракаллаху фикум. Иштта далийна ду имам Ахьмада بإسناد صحيح, цӀена долуш иснадца Ӏабдулла бин ДжаӀфаригара. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано хӀун аьлла: «اللهم اخلف جعفر في أهله». Везан Дела, тӀаккха беркат де ахь муха олу вай ДжаӀфаран тӀаьхьенгахь дуьйна. وبارك لعبد الله في صفقة يمينه. Цо бина болчу бартангахь а дуй хьуна беркат де аьлла, Делан Элчано кхузза доӀа дина мираран аьлла. وذلك فيما أخرجه, имам Ахьмада дийцина хьадис ду иза, дех вай ма-аллара, Ӏабдулла бин ДжаӀфаригара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахийтина хилла جيشا, эскар, вай ма-аллара, бахьана вай дийцара, оцу керста наха уьш церан договор йоха ца йичахь, бусалба наха доладеш ца хилла. Церан договор, масалан, даӀват бусалба нахе дойтуш хилла, тӀаккха договор йоха ца йо цара. Бусалба нахе даӀват цара дойтуш ца хилча, бусалба нехан караванаш цара юьтуш ца хилча, бусалба нехан нахана тӀекхийдаш уьш хилчахь, тӀаккха фардул кифая, дӀа хӀоалцун джихад деш арабевлла бусалба нах. Фардул Ӏайн шайн мохкахьа, шайн мохк защищать бар ду иза, шаьш Ӏаш болу мохк, цига дуй хьуна керста наха церан хьукма дуссар доцуш. И фардул Ӏайн ду бусалба нахана законашкахь. Де-юре законашкахь бохург ду шуна вай, фатава цхьа местностин бохург дац шуна иза. ТӀаккха дика ду хӀинца, وإن قتل زيد боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца эскар кечдина, Зайд бин Хьариса кхуза хьадисангахь ду, хьалхаваьккхина хилла. وإن قتل زيد нагахь санна أو استشهد, дӀакхалхахь иза, فأميركم جعفر, оцу эскаран амир ДжаӀфар ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вопрос, ответаш Дала мукъалахь урок дӀаяьллачул тӀаьхьа хир ду, цхьа ах сахьт даьлча дӀаер ю шун урок. ТӀаккха, فلقوا العدو. ХӀинца кхузахь хӀун боху, فأميركم جعفر ву шуна боху Зайд бин Хьариса дӀакхалхахь. ДжаӀфар хир ву шуна. وإن قتل أو استشهد فأميركم عبد الله بن رواحة. ДжаӀфар дӀакхелхи, тӀаккха дуй хьуна, тӀаккха шун амир дуй хьуна Ӏабдулла бин Равахьа ву аьлла Делан Элчано. فلقوا العدو فأخذ الراية, байракх хьаэцна хилла цара. Ай, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх бохург, в прямом смысле ду иза байракх, тӀаккха переносном ду иза. Делан Элчан динна, Делан Элчан даӀвата охьадожийта йиш йолуш дац бусалба нах. И байракх дӀакхехьа езаш бу бусалба нах миччанахь балахь, маттаца а, тураца а, тӀаккха соьмаца а. Цхьаверг соьмаца деш хуьлу, цхьаверг маттаца дуьйцуш хуьлу, цхьаверг дуй хьуна туранца хуьлу. Шен-шен меттигаш хуьлу хӀора меттехь дуй хьуна, баракаллаху фикум. ТӀаккха низам а хуьлу, бусалба нехан низам лардан дезаш ду. فلقوا العدو فأخذ راية زيد, Зайдо хьаэцна раят. فقاتل حتى قتل, ша веллалц тӀом бира хьуна цо боху, юха ца волуш. Иштта Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано хьаелла йолу байракх ларъеш хьавеана иза. Иштта бусалба нах тахана Делан Элчано хьаелла йолу байракх ларъе йиш ю бусалба нах. ТӀом бечо тӀемаца, тӀеман низамца, тӀаккха даӀват дечо даӀватца, Ӏилма Ӏамочо Ӏилманца, соьмаца гӀо дечо соьмаца, низамехь хила дезаш ду, шен шарӀи низам лардан дезаш ду. ТӀаккха боху, ثم أخذ راية, цул тӀаьхьа байракх хьаийцира-кх боху, хӀара берашна кхетам бала безаш бу, кегий болуш дуьйна дахьа, къонахой кхиа бан безаш бу. ثم أخذ راية боху, цул тӀаьхьа хьаийцира-кх байракх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ДжаӀфарсна. فقاتل حتى قتل, ша веллалц тӀом бира-кх хьуна цо а боху. ثم أخذها عبد الله بن رواحة, хьаэцна хилла байракх, цо а тӀом бира-кх хьуна ша веллалц аьлла. Цул тӀаьхьа хьаийцира кхоъ дӀакхелхина. ХӀинца хьерий а ца хуьлуш, бар даккха ца еш, тахана ма яра цхьаболчара бусалба нах ду. 10 дакъа ца деш, 100 дакъа ца деш бусалба нах. ТӀаккха цара хӀун дина? Амир вац, амир вац, вежаралла дис дезаш ду. ДӀакхелхина вежаралла дис дезаш ду. Общий шайн юккъехь харжа ца хаий, ну, цара сразу Халид бин Валид хаьржина-кх. А Халид бин Валид хаьржина, харжа ца хаий, общий вежаралла мукъане дис дезаш ду. Хьала ца гӀерташ, со коьрта ву а ца бохуш, со тхьамда ву а ца бохуш, бусалба нахана юккъехь хила дезаш долу низам ду иза. ТӀаккха Халид бин Валид гӀоттина хилла цара тӀаккха цул тӀаьхьа ду. Халид бин Валида байракх хьаэцна хӀинца. ففتح الله عليه, АллахӀа цуьнан куьйгашкахула толам баьккхина кхунна бусалбачу нахана. وأتى خبرهم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанга кхаьчна хилла цуьнан хабар дуй хьуна. فخرج إلى الناس فحمد الله وأثنى عليه. Нахана юккъе ваьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан хастам бина, вистхила волавелла-кх. وقال: إخوانكم لقوا العدو وإن زيدا أخذ راية فقاتل حتى قتل واستشهد. Иштта Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу вежарша аьлла, хьуьйла Муъта бохуш долчу гӀазотехь, тӀаккха Муъта бохуш долу гӀазотехь хилла, вай ма-аллара, изначально урокехь, гӀазот Муъта ду, тӀаккха цул хьалха мила гӀазот хилла? Табук хилла. Цул хьалха оцу могӀарехь хьадогӀуш ду и почти Шам-мохк дӀабоьдучу хенахь уьш. Иштта ду. Цу меттига: إخوانكم لقوا العدو, шу вежаршна мостагӀашна дуьхьал кхетта, Зайд бин Хьариса дӀакхелхина аьлла, байракх хьаэцна хилла иза, цул тӀаьхьа Делан новкъахь дӀакхелхина иза аьлла. Цул тӀаьхьа ДжаӀфар схьаэцна аьлла Делан Элчано хӀокху хьадисангахьа, ДжаӀфар дӀакхелхина кхунна, бин Аби ТӀалиб верг ву шуна. ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб вац. ДжаӀфар бин ТӀалиб аьлла ваьзна ву кхузахь, бин Ӏабдул-МутӀалиб хила вуьйш ву. فقاتل حتى قتل استشهد, иштта иза дӀакхелхина кхунна боху цигахь ДжаӀфара. ثم أخذ راية عبد الله بن رواحة, иштта цул тӀаьхьа Ӏабдуллах бин Равахьа схьаэцна хилла Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх, иза а цо тӀом бина кхунна ша дӀакхалхарца, юха ца бовлуш, къар ца луш, 3000 хилла шуна уьш, керста наха алсам хилла. ثم أخذ راية سيف من سيوف الله خالد بن الوليد, цул тӀаьхьа АллахӀан турах волуш волу Халид бин Валид ву хьаэцна хьуна боху. АллахӀа хьайиллина кхунна и меттиг, цуьнан куьйгахула, Халид бин Валидгахула, ففتح الله عليه. Ай, цуьнан куьйгахула АллахӀа йиллина ю иза. Халид бин Валида йиллина яц иза. Тахана бусалба наха цхьа толам бичахь, я цхьа результат йичахь шаьш, я дуй хьуна спортзал хуьлийла иза, я бизнес хуьлийла иза, я дешар хуьлийла иза, шайна ю моьтту цуьнан результат. ХӀан, АллахӀана ю результат, ахь бахьанаш дина. ТӀаккха, فأمهل ثم أمهل آل جعفر ثلاثا أن يأتيهم ثم أتاهم. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан цӀий, ай, ДжаӀфарий, цуьнан гергара нах бу уьш, церан чу ван хилла кхаа денна. Тезет ма хуьлу кхаа дийнахь ду. Обычно тезетахь саг велчахьа, церан чохь дууш ца хуьлу, цара цу чохь дууш ца хуьлу. Наоборот, Делан Элчано кхечу хьадисангахьа, ДжаӀфарий цӀийна чу сингаттам беана, уьш чу кхайкха аьлла хӀума яийта. Иштта ду бусалбанийн гӀиллакхехьа. لا تبكوا على أخي بعد اليوم أو غد. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تبكوا, ма доьлхийла шу боху, على أخي, сан вашан дуй хьуна, بعد اليوم, таханлера дӀадаьллачул тӀаьхьа, أو غد, я кханалера де дӀадаьллачул тӀаьхьа. إلي ابن أخي, тӀаккха сан вешин кӀант дуй хьуна, суна ву кхунна аьлла Делан Элчано. قال فجيء بنا, тӀаккха тхо а дехкара боху, كأنا أفراخ. فقال, тӀаккха, ادعوا لي حلاق, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла-кх, хьакхайкха аьлла тӀуьск бан саг дуй хьуна. فجيء بالحلاق, корта баш саг эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха корта боьшуш волу саг хьакхайкхинчу хенахь, أما محمد فشبيه, аьлла Делан Элчано. Мухьаммад вуй, иза стенах тера ву аьлчахьа, عمنا أبي ТӀалибах тера ву-кх, Абу ТӀалибах тера ву аьлла. Абу ТӀалиб Делан Элчан деваша ву, Ӏабдул-МутӀалиб Делан Элчан деда ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأما عبد الله فشبيه خلق وخلق, шен гӀиллакхах, шен кхолларах тера вогӀуш ву иза аьлла. Ӏабдулла. ТӀаккха, ثم أخذ بيدي, цуьнан кӀант ву иза Ӏабдулла, ДжаӀфарий кӀант ву. Цул тӀаьхьа шен куьг хьаийцира цо боху. فأشالها فقال, тӀаккха дӀа а даьккхина, цо элира кхунна боху: اللهم اخلف جعفر في أهلي وبارك لعبد الله في صفقة يميني. Везан Дела, ДжаӀфарна беркат де олий доӀа муха до? Пайда бе, беркате бе ахьа доьзал ДжаӀфарий, في أهلي. وبارك, беркат де Ӏабдуллана, في صفقة يميني, цо бина болчу бартангахь. قال ثلاث مرارا, ثلاث مرارا, кхузза элира кхунна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай кхуза ала гӀертарг хӀун ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан доӀа дина хилла-кх. فجاءت أمنا فذكرت له يتمنا. Тхан нана ян еана, цо тхо байш хилар дагадаийтира цуьнан боху. ТӀаккха, وجعلت تفرح له. ТӀаккха цуьнан и хоуьйтуш дуй хьуна еана хилла-кх. وجعلت تفرح له. Цуьнан хоуьйтуш еана хилла иза. العيلة تخافين, ай, байш хиларна кхоьруш ду шу, аьлла Делан Элчано. وأنا وليهم, ша ву шуна церан вели, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вели бохург ду, церан помощник ву шуна, церан уьш Ӏуналла деш, церан гӀо деш ву шуна ша, аьлла Делан Элчано. Дуьнен чохь, эхартахь а оцу беран вели ву шуна, аьлла Делан Элчано. وهي الجارية, иштта йоӀ ма ю, يدعو لها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано доӀа деш хилла оцу йоӀана. Бухарис далийна долу хьадис ду, Умму Халидигара, бинт Халид бин СаӀиди. قالت: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша Делан Элча волчу еара боху цо. مع أبي وعلي قميص أصفر. Оцу йоӀа боху шена тӀехь можа дуьйгӀина дугӀар дара шена тӀехь боху. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун аьлла, жима йоӀ ю иза, цо боху, Делан Элчано элира аьлла. سنة، سنة, ай سنة бохург хӀун ду, بلغة الحبشة, эфиопский маттаца хаза коч ю, хаза коч ю бохург ду иза. قالت, цо элира боху, فذهبت ألعب, цул тӀаьхьа яхара ша боху, بخاتم النبوة, فزبرني أبي. ТӀаккха со яхара боху Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хатам дуй иза, мугӀар олу вай цунах, и мугӀар царна ловза йолийла ша боху. ТӀаккха шен дас дуьйхьа чов хир кхунна бах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира тӀаккха: «دعها, йитахь иза», элира боху Делан Элчано. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Делан Элчано аьлла-кх: «أبلى وأخلقي، ثم أبلي», то есть «أبلي وأخلقي، ثم أبلي وأخلقي، ثم أبلي». ТӀаккха «وأخلقي». Кхузахьа, тӀаккха иза лууш дерг хӀун ду, доӀа дира боху, шена тӀехь йолуш, тӀаккха коч юй иза дуьйхьа, цу хьокъехь лаьцна, тишлойла аьлла, тишлойла, гӀиллакхехь сов йовлийла иза, тишлойла, гӀиллакхехь сов йовлийла, кхузза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина цунна. ويدعو الرسول صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано доӀа дина хилла Анас бин Маликана, بدعوات طيبة تجمع خير الدنيا والآخرة. Дуьне а, эхарт а вовшах тухуш доӀа дина хилла. Иштта Бухари хьадисангахь, ма-дарра цӀена хьадис ду иза, Анас далийна: «دخل النبي صلى الله عليه وسلم», гуш дуй шуна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кест-кеста доӀанаш деш хилла. Иштта вай гӀиллакхех хила дезаш ду иза, дений, нений гӀиллакхех хила дезаш ду. Иштта вай гӀиллакхех хила дезаш ду бусалба нехан вовшах доӀа дар ду. Делан Элчано боху хӀинца, чувелира боху Делан Элча Анас дуьйхьа, Анас цуьнан слуга хилла, ай, гӀуллакх деш хилла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم سليم, Умму Салим йолчу чу, فأتته بتمر وسمن. Еара кхунна боху иза финикаш а, детта а дахьаш. قال: «أعيدوا سمنكم في سقائه». Оцу пхьегӀан чу юхадоттийша и детта, элира боху Делан Элча. «وتمركم في وعائه». Иштта оцу пхьегӀан чу финикаш яхкийша. «فإني صائم», Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша марха кхобуш вара боху. Меца хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم قام إلى ناحية من البيت فصلى غير المكتوبة فدعا لأم سليم وأهل بيتها. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьстах а ваьлла, фарз доцуш долу ламаз дӀаволавелла-кх, غير مكتوبة аьлчахь, фарз доцуш долу ламаз ду иза. فدعا, доӀа дира кхунна цо, ши ракаӀат суннат ламаз дина, оцу Умму Салим, оцу хӀусам нанан дуьйхьа. وأهل بيتها, оцу дуьйхьа чохь Ӏаш болчарна доӀа дира-кх Делан Элчано. فقالت أم سليم, элира кхинца: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, إن لي خويصة». Шен хувайса ву боху, шен кӀант ву боху. Иза Анас ву цо вуьйцург. قال: «ما هي؟» ХӀун ю иза, элира боху хувайса. قالت, цо элира: «خادمك أنس», хьан, тӀаккха хьуна гӀуллакх деш волу Анас ву кхунна боху. Хьуна, то есть, ду-кх вай, слуга санна ду гӀуллакх деш верг. «فما ترك خير آخرة ولا دنيا إلا دعا لي به». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فما ترك», дита ма ца дитира боху, дика хӀума эхартахь долуш долу я дуьнен чохь долуш долу, шена доӀа диний бен. ХӀун аьлла цо, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم ارزقه», Анасан доӀа деш ву, Анас бин Малик. Шайна а Ӏамаде хӀара доӀа, шайн берашна а Ӏамаде, вай а деш ду шуна хӀара доӀа, Дала мукъалахь беркат хир ду шуна. «اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له، فإني لمن أكثر الأنصار مالا», Анас боху хӀинца. «فإني لمن أكثر الأنصار مالا، وحدثتني ابنتي أمية، أمينة، то есть، أنه دفن لصلبي مقدم الحجاج البصرة بضع وعشرون ومائة». مائة, 120 с чем-то доьзал хилла цуьнан тӀаьххьара тӀаьхьенах дуьйхьа, оцу кепара алсам. Делан Элчано хӀун доӀа дина хилла цунна? «اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له», аьлла цо. Доцца и доӀа ду шуна. «اللهم ارزق له مالا وولدا وبارك له», аьлла. Везан Дела, аьлла, доӀа дина цо. Рицкъ ло ахь цунна даьхних долуш долу. Доьзал ло ахь цунна, беркат де ахь цунна цаьргахь, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, тӀаккха цул тӀаьхьа, «وحدثتني», сан доьзалхочо, «ابنتي», йоӀ ю цо юьйцург ду. Аминас дийцира шега боху, шех хьабевллачарех мел боху аьлча, Хьаджадж волчу Басра агӀора, цигахь 120 с чем-то доьзал ву аьлла. وفي رواية لمسلم, Муслиман риваятехь далийна ду, Анас далийна ду иза. قال أنس, аьлла, دخل النبي صلى الله عليه وسلم علينا, Делан Элча тхуна чу веара боху. وما هو إلا أنا وأمي وأم حرام خالتي. Шай, шен наний, тӀаккха Умму Хьарам бохуш йолу шен нений ши яра боху цу чохь. فقال: قوموا فلأصل بكم. Хьалаваца, цхьаьний ламаз де вай, элира боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зударий тӀехьа гӀитта бо шуна гӀиллакхехь, боьрша нах хьалха хила безаш бу. ТӀаккха хӀун дина? في غير وقت الصلاة, ламаз хан ца хилла. فصلى بنا، فقال رجل لثابت, тхох волчо элира-кх боху Сабитига ду. فصلى بنا, тхоьца ламаз дира боху Анас. فقال رجل لثابت, элира боху: أين جعل أنس منه؟ Анас Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мича хӀоттира бах, аьтту агӀор я аьрру агӀор хӀоттина? قال: جعله على يمينه, шен аьтту агӀор хӀоттира кхунна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Анас. ТӀаккха: ثم دعا لنا أهل البيت بكل خير من خير الدنيا والآخرة. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина хилла, Анас баха, дуьнен чуьра, эхарта дика долу хӀума дерриге дехна дуьйна. فقالت أمي, шен нанас элира боху: يا رسول الله, аьлла, خويدمك, ахьа слуга, ادع الله له, цуьнан доӀа дехьа, элира боху, Анасан доӀа дехьа, аьлла. قال: فدعا لي بكل خير, шена доӀа дира хьуна боху Делан Элчано, Анас. وكان في آخر ما دعا لي به, цо хӀун аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху Анаса: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيه, аьлла. Иштта еана сигӀат, иштта деана ду шуна форма дуьйна. Везан Дела, алсам де ахь цуьнан даьхни, цуьнан доьзал а, беркат ло ахь цуьнан цаьргахь дуьйна, аьлла, Делан Элчано доӀа дина, Сахьихь Муслим чохь ду шуна иза. Иштта Делан Элчано نهى عن الدعاء على الأبناء. Делан Элчано вай мага ца дина доӀа дар берашна дуьхьал. Цхьаболу дас, нанас хӀун до аьлча, хьайна Делан неӀалт хуьлда олу, шен оьгӀаз баханчу хенахь шен доьзале. Вай нахана юккъехь даьржина ду иза. Вай нахана юккъехь кхин хӀун даьржина ду? Дас, нанас дуьйна жаьхӀил хилчахь, кхетам ца хилчахь, ладугӀуш ца хилчахь, шарӀо боху, Дала, Делан Элчано боху. Цо доӀа деш долу заман царна нагахь санна хӀотталахь, иза доӀан жоп луш долу зама, цуьнан царна хӀотталахь оцу дас, нанас деш долу доӀа, оцу доьзална дуьхьала, и доӀан жоп луш долу зама хилахь, жоп ма хуьлу. Дас, нанас доӀа дича жоп ло аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа дай-нанийн зулам дилла хилча, масала, оцу доьзалхочо, тӀаккха оцу дас, нанас зулам дала шен бахьана долуша, дуьхьала бехк ма биллаш, доӀа дичахь шен дас, нанас, кӀантана, йоӀана, тӀаккха доӀан жоп хуьлу цунах. ТӀаккха бале долу иза. ХӀун олу кхин а вай нахана юккъехь даьржинарг? Делан неӀалт хуьлийла олу, я сицан тӀехь юийла олу, я дуй хьуна хьан кхин гиволлийла олу, я дуй хьуна иштта цхьа боьха доӀанаш ду-кх вай нахана юккъехь лелаш дуй хьуна, жаьхӀилнехан доӀанаш ду уьш. Дала ийман чохь нисвойла хьо со олу. АллахӀа кхетамехь совваккхийла хьо со олу. АллахӀа ийман чохь, ислам чохь вахавойла хьо со олу. АллахӀа рицкъаш, беркаташ совдохийла хьуна со олу. КӀезиг бу олуш берш, хир-м бу, кӀезиг бу. Делахь дуьйна даьржинарг и ду вай нахана юккъехь къаьсттина дуй хьуна. Делахь дика нах а боцуш дац вай къам, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Делан Элчано магийна дац иза дений, нанний шайн доьзална дуьхьал доӀа дара, харц агӀор доӀа дара, как проклятие санна йоьхуш бу уьш шен доьзална. واحذر أشد الحذر أن تدعو على أبنائك. ЧӀогӀа ларлойла хьо хьайн берашна, доьзална дуьхьал доӀа дарна. فقد توافق دعوتك وقتا يستجاب فيه الدعاء، فتستجاب دعوتك على ولدك، فتجني أنت عاقبتها. ТӀаккха ахь доӀа дичахь, цу доӀан хьуна Дала жоп делчахьа, тӀаккха доӀан жоп луш йолу зама хилчахь юккъолани, масалан, рузба динчул тӀаьхьа маьркӀажа хан хилли хан ю иза, я марха дастале хьалха хан ю иза, масалан, я Ӏуьйра хан ю иза, масалан, я ламаза хан ю иза, азанний, къаматний долуш юккъе меттиг, азанний, къаматний юккъехь меттиг ю иза, масалан. Жоп делла-кх цуьнан. Цо элира-кх кӀантана хӀара а, я йоӀана хӀара а хуьлийла аьлла. ТӀаккха оцу дас-нанас аьлларг жоп хилахьа, тӀаккха хьо ма хуьлу боху оцуьнан бала хьега дезаш верг хьо, فتجني أنت عاقبتها. ТӀаккха хьуна ма хуьлу и последствия боху оцу дерриге оцу доӀана ахь нийса ца дина долу доӀана, хьо ма хуьлу оцунах бала хьоьгуш. Цундела АллахӀе доьху вай, АллахӀ нисбойла ийман чохь, ислам чохь вай доьзалш, иштта царах беркат а дойла, царах дуй хьуна, церан рицкъаш а Дала совдохийла, церан доьзалш а АллахӀ совбохийла аьлла, АллахӀе доьху вай, церан беркаташца уьш совбохийла аьлла. Иштта Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду-кх, Джабирс далийна деха хьадис ду иза, أن رجلا قال لبعيره, цхьана саго аьлла хилла-кх шен эмкална дуй хьуна: لعنك الله, АллахӀа неӀалт дойла хьуна аьлла. АллахӀа неӀалт дойла хьуна, шен эмкал аьлла цо. Шен хьайбан ала йиш яц, шен даьхнин ала йиш яц, шен цӀенон ала йиш яц, шен машенан ала йиш яц. Беркате царна доӀа дан дезаш ду. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هذا اللاعن بعيره؟ Мила ву шен эмкална неӀалт олуш верг аьлла, Делан Элчано хаттар дина. قال: أنا يا رسول الله, аьлла цхьаммо. Ша ву-кх аьлла, я РасулаллахӀ. انزل عنه, аьлла Делан Элчано. Охьавосса цу тӀера аьлла. فلا تصحبن بملعون، لا تدعوا على أنفسكم, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тхоьца ма лелийла хьо аьлла. Кхоьца ма лелийла хьо. НаӀалт аьлла йолу хьайба ду-кх иза, эмкал. بملعون تدعو على أنفسكم, шаьш шайна дуьхьал доӀа дина, оцу хьайбанца, ахь проклят дина долу хьайба дуй, цуьнца, тхоьца ма хуьлийла хьо аьлла. ولا تدعوا على أولادكم, шайн доьзалшна дуьхьал доӀа ма дойла аша, шайн даьхнина ма дойла аша дуьхьал доӀа, проклятие ма йоьхийла аша. ولا تدعوا على أموالكم، ولا تدعوا على أموالكم, шайн даьхнина дуьхьал доӀа ма дойла аша боху. Дала беркат ма дойла хьуна бохуш, хӀуллакх цхьаверг дуй хьуна. Я дуьйна Дала беркат ма дойла доьзалиг олийла цо, я дуьйна даьхнинга олийла цо. لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. ТӀаккха хила там бу-кх АллахӀа доӀан жоп дала, доӀан жоп луш йолу хан а хилахь, хила там бу-кх АллахӀа доӀан жоп дала. Цундела ларлойла боху Делан Элчано, кхуза Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадисангахь. أثر صلاح الوالدين, тӀедогӀуш йолу тема юьйцур ю вай Дала мукъалахь, дай-наний нисделчахь, ийман чохь, ислам чохь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, комаьршаллехь, майраллехь, массанхьа а агӀо дай-наний нисделчахь, тӀаккха церан Ӏамалш, Ӏибадатехь, Къуръан дешарехь, Къуръан Ӏамарехь, дин Ӏамадарехь, дин хьехарехь, дин даржадарехь, дин лардарехь, дас-нанас масал гойтий, оцу доьзална тӀедер ду иза. وأعمالهما الصالحة على تربية الأبناء. Оцу берашна тӀедер ду хьуна иза. Оцу берашна тӀедер ду хьуна Дала мукъалахь, АллахӀе доьху вай, АллахӀан хаза цӀерашца, АллахӀан сифаташца, АллахӀа ийман чохь, ислам чохь кхиадойла вай доьзалша, вай бераша, вай тӀаьхье, АллахӀа вайна царах беркат дойла, вай доьзалаха, вай даьхнеха, вай вежараха, вай гонаха. Хаттарш далахь шен хаттарш де.